ati do talarai. Baribu kato, iyo baribu mato, baharok sungguah, panghulu lai ka jadi suluah. Baharok sungguah, panghulu lai ka jadi suluah. Bakeh panghulu bahamba adaik kami sadonyo, bakeh panghulu kampuang batanyo babarito. Langkah panghulu ka mano Hari Kamis malam, kan? Oke, oke, oke. Yo. Awak lu cepek dah, pasal nyopek dah. Tapi dia bilang tapi. Oh, ketahuan tak. Soalnya nari itu kan apa, congkak dia. Luar biasa. Siap. Betapa hati tu, oh, rindu. Kau timbang, ku tetap sayang padamu. Lanjut. Diriku merana, rasakan betapa rinduku dengan cintaku. Kau umpamakan bagai kembang di buah. Lanjut. Kakinya. Ya, habislah. Hilangnyo sudah bagai mimpi tiada berarti. Jangan bagai kembang segar. Bersama Dasa Tabuik. Kita sebentar lagi akan menyaksikan nanti pendekar silat. Pak Guru aja dah nampak di tangan ni lah, diam je. Lo pandai. Oke, baik, terima kasih. Itu tadi tampilan Tambuih Sasa yang kita saksikan. Ini Tambuih Rajo tu. Dan insya Allah, alhamdulillah, dan iko bisa kok lado alek ka baralek dan cukuik. Bapak tu, bau pedati nan sadang usah dirintang-rintang ati. Langan ibu. Nasib lah samisayo tuduang daun ko Mak Datuak. Taduah ujan gadang tacampak, kini lah tingga buruak sajo, yo Mak Datuak. Asik! Ini bisa berhenti sangat jalan, ya. Berhenti jalan, kawan, ingat, ya. Manangih padang tingga surang, abih paguno jadi tuang. Ai, napa iko? Tukang baok tolong latih, ayolah. Kok ndak dek tuduang sanak lah basah, kami nan lai mambaleh bunuh, oi, Mak Datuak, oi. takana rezeki, takiro pamikiran, nan manyabuik kato manang, nampak jalan laweh. Nan pandang kunyak mamak, imam negatif, alim. Baru pun kali, usul jari di mana pangkuik, baru di pun kali, iyo, rancak. Baru pun kali, dari mamak. Ambiak video je nyo. Momen dah, Wak. Video, eh, Mak Jan? Iyo. Jadi. Awas, nak, nak, kau. Badapek tu ah. Wes. Jan lalu di muko. Kalau pendekar mang takah itu. Seni itu. Mangaletek mode. Ati. Jan sampai lapeh. Tangga topi sakali. Nyo bisa stop kayaknyo. Jan badiam tagak. Aja lapehan. Nah, mulai. Hati-hati mato. Iduang manjang. Anjir, ndak bisa stop ko doh. Jan sampai dah tadi. Akolah kalau benar-benar pada percobaan, pisau dari kiro-kiro harus patah. Ikolah sudah ketemu pisau patah. Ya, karano ibarat di dalam negeri yang sudah padam, tidak kita cari. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tambahan mungkin yang kita ketahui itu kapalo mudo syukur kawannyo tagak samo kepilo nan kawannyo tadi. Itu kata ambo ka dunia, setiap kawannyo itu. Kasadonyo kamanakan ambo tadi, sagalo kawan ambo. Nan sampai beko mintak baduo pado hadiah. Iyo, mintak perak. Patah Pak Mi, lah tu Mi. Selamat datang di Kingdom of Pusako Minangkabau. Nan situju bandanyo dalam lah nan sakambuih pi, nan mudonyo lah nan sakambuih pi, nan mudonyo. Rambuak bana ati di dalam lah nan digalak manikang juo, lah nan digalak manikang juo. Bajelo-jelo malah tapandang, bia den jalin di katuduan, baibo-ibo malah badan, nan baanggang manggalang bulu. Cincin bana. Tambah. Udah kayaknya. Undangkan Tuhan Allah malengkau. Tolong ke belakang. Langkah tigo. Siriah sacabiak bintang di kudiang pinggan sajatok bintang di mangko. Sado sacukua bintang di tangan, gambia sabuah bintang di pinggan. Di mangko. Alai, Di. Oke, Di. Oke. Dari belakang. Tahan dulu ini. Usaha tagak di halaman, ayunkanlah kaki masuak ka dalam. Baik, sekali lagi. Itu, ah. Jamba yang diambiak, tolong tanyo. Iyo, Bapak urang sumando, laporkan kapado Jamba tu dulu, kemudian yang punya jamba tolong laporan ka pusako masing-masing. Masing-masing. Ya. Halo. Izinkan kami menyambut kehadiran dari rombongan dengan adat dan tradisi di Ranah Minang. Warahmatullahi wabarakatuh. Disusun jari nan sapuluah, ditongkokkan kapalo nan satu. Minta maaf kapado kito nan basamo, rila jo maaf mohon ditarimo. Halo. Dipanggil Angga dari Padang supaya datang di sumber suara. Hah? Manasihat korong. Rajo Layu Sawah Indak. Ko iyo. Kunci ado. Kalau awak lah. Salam pulang sambah kumbali, kumbali sambah sabotang ko. Sambah ko. Alah sambah nan disambahan ka kato nan di ateh sampai. Intinyo lah dapek kato ciek bana sabuah, di namo silang bapangka, karajo nan pokok, di bawah payuang Datuak Karajo. Iyolah. Inyo tatapi, ya, ka buleh kato panyambuang lidah, sudah pusako manyampaian. Bana ko. Inyo manjadi sambah dek angku tadi tu. Artinyo kari hari lah bana patang, patang tu bajawek dengan malam. Iyolah. Ateh silang bapangka, karajo nan bapokok. Artinyo ado nan takana di ati, tapi di pikiran. Bana tu. Artinyo nak manyabuik kato nan bana, nak manampuah jalan laluruih. Iyolah. Artinyo tadi tu, ko lah izin jo sipaik maminta. Bana. Bana ambo tadi tu lah elok kato mupakaik. Iyolah. Artinyo lah dapek kato ciek bana nan sabuah. Bana tu. Artinyo ko picak satapiak bulek nan sagolong. Iyolah. Picak lah bisa dilayangkan, bulek lah bisa digolongkan. Iyo. Bulek aia ka pambuluah, buleknyo kato ka mupakaik. Iyo. Artinyo sapakaik saisi balerong. Iyolah. Artinyo sali kato bana ka bajabuik, jalan luruih ka batampuah. Laluan jalan pakai lalu, bakanaan janjang tangga, babuka pintu, dapek kandak bagian pinta balako, alah ka tanah ati pusako sampai. Sampai angku urang kayo bana. Alah. Kambali sambah kapado angku. Mintalah. Karano lah tadi talalai sambah ambo dek angku, mancik kato nan ciek bana nan sabuah, pantaran angku niniak mamak jo imam katik, urang tuo alim ulama, cadiak pandai tokoh masyarakaik, wali nagari Balai Kolong, sarato ibu pajabat wali nagari, umua nan duduak dalam balai wong wakatu kini. Iyolah. Banyak kini dalam janji lah dapek kato nan ciek bana nan sabuah, kini kato bajawab sambah ditoliang kapado ambo, rupo untuak manjawab kato nan sambah tawalak juo kapado angku. Iyolah. Nan si panjawaban angku urang kayo tadi, baraik bisiak kadangan, imbau kalampauan tantang karandak kami silang nan pangka karajo nan bapokok. Iyolah. Lai baluang jalan tampek lalu, bakanaan janjang tampek naiak, karandak buliah pintak balaku kami tu bana. Bana. Dek karano kandak lah buliah pintak balaku, lah sanang pulo ati kami mambao angku bagantian tu samantaro angku. Jadi. Ayo, Bandaro. Baik. Angku Datuak Sinaro Panjang. Angku Datuak Bunsu. Sambah. Pak Wali Nagari. Angku Datuak Marajo Tuo. Sambah. Angku Datuak Tampamulu. Sambah. Angku Datuak Tumangguang. Sambah. Ko minta maaf ambo kapado angku niniak mamak, sadapek nan duduak tu kini, permisi, sambah. Angku Imam Nagari. Tapi sungguah angku imam nan ambo imbau, angku sadapek, angku imam katik, alim jo ulama nan duduak dalam balai wong di wakatu kini, permisi sambah angku. Angku Angkai Basa. Permisi. Angku Puncak Rajo, permisi, permisi. Di siko sadapek, mamak sako, cadiak pandai tokoh masyarakaik, permisi sambah. Tapi sungguah sorang baduo tigo nan ambo imbau mangko sadapek, angku niniak mamak jo imam katik, alim jo ulama, urang tuo, mamak sako, cadiak pandai tokoh masyarakaik, pak wali nagari, pak wali korong, pejabat wali nagari, nan duduak dalam balai wong di wakatu kini. Kok adaik taluak timbun nan kapa, adaik gunuang timbun kabuik, adaik bukik giliran angin, adaik mamak punan sambah, kato dibanaan sambah bapunan, kapado angku urang kayo jo punan sambah ambo. Mati tahu. Ibaraik bajalan nan maangkek-angkek, bakato nan marubuih, angkek tadi sipaik dimintak kandak buliah pintak balaku, baluang jalan sampai lalu, bakanan janjang sampai naiak. Iyolah. Tapi sambah ambo tu kini bakato alah baiyo, bajalan alah mulah, silang pangka karajo nan pokok, kati bajabek buang tangan, kati bakato buang muluik, mamak sako suku tuo, dalam kaum suku koto, takini juo dek ambo tabi sambah. Iyolah. Di ambo alah sambah nan basambahan, titah batah sampai, papatah basuo dalam adaik, undang basuo di nan tuo. Iyolah. Papatah basuo dalam adaik, kato biaso di banaan, sambah basuo di purunan, undang basuo di nan tuo, dibuek cakok mako jadi, kato disabuik mako dapek. Iyolah. Kok mulo mangaji dari alih, bilang dari aso, naiak di janjang, kuduang tantu pado tanggo, panjang naiak patanggo turun, manuruik adaik nan kito pakai. Iyolah. Mano rupo isi kato nan jadi buah pasambahan ko. Dek pusako silang nan bapangka, karajo nan pokok, nan jauah lah dijapuik, ka nan ampia lah dijalang, ampun niniak mamak pandai tokoh masarakaik, umum lah kito nan datang. Di siko lah nan garak dari Allah, ko nan warih dari Nabi, ko garak Allah, usawo dari kito nan salam. Lalu dibawo masuak dalam balerong. Banyo tadi kandak min pangka lah dibari, pintak lai dipalakuan, masuak kito dalam balerong, taruih ka jauah kadudukan. Duduak di kasua nan taampa, di bawah tirai nan tagantuang, lingkuang tabia nan takambang. Di sinan angku niniak mamak jo mangkati, alim jo ulama, urang tuo, cadiak pandai, tokoh masarakaik, mamak pusako, umum kito nan duduak, lah duduak tumpek kadudukan kito masiang-masiang. Baa samantaro duduak, arak jari alah lapeh, rokok sabatang lah diisok, kecek ateh kabaikan, batimbang baliak alah pulo. Lah sanang rasonyo ati, sajuak dalam kiro-kiro, agak dapek kiro tumbuah, tumbuah kiro nan baiak, dek kami silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Malah rupo tadi dek kami nan pangka lah balayang pandang jauah, batukiak pandang ampia, balayang pandang jauah, tampak pinang nan ditampuak, tukiak pandang ampia, tampak siriah dari gagang. Mako disuruah di sarayo anak mudo matah, capek kaki indak panaruang, ringan tangan indak pamacah, mangatie siriah dari gagang, rupo pinang tampuak diambiak, dibawo pulang, nan capuik salangkok, mako disusun ka carano. Siriah lingka jo pinang, carano tadah pinggan putiah, basawok dalam lamak. Tadi carano di tangah di katapian, di tapi dibawo masuak dalam balerong, lah dilatakan depan kito nan duduak di waktu kini. Urang sariah di pandang lahia, ikaik di pandang batin, sariah pandang lahia, carano nan badiri, ikaik pandang batin, nangkok salai makan siriah. Siko lah kami ateh namo mamak pusako, silang pangka karajo nan pokok, malaluan ujuik karandak, sarato parmintaan carano basawok di singkoan. Basuo dalam siriah, langkok salai makan siriah, siriah dicabiak pinang diatok, sadar dipalik santo di lalu dimakan samasak. Bari baliak itu urang kayo. Kok sakali murah puo, duo tigo utang tabayia, sakali murah kato, duo tigo mukasuik sampai, rokok pado baso, siriah mukak runah, ado tujuan dibaliak siriah. Malah rupo tujuan dibaliak siriah dikaji, wah saketek buliah akienyo nak dapek. Kok di tanah nan babingkah, tanuah nan bagulung, takok nan bajerong, basa lingkuang awe niniak mamak bangka tanah, tu kini tumbuah bangka tanah suku koto. Lingkuangan awe angku urang kayo dalam langgam rajo tigo koto. Nan dianjuang tinggi rambak gadang, kato barangah pandai baturuik, di siko bagala Angku Datuak Marajo. Baa Angku Datuak Marajo nan tuo, ketek banamo gadang bagala, banamo Angku Datuak Bustari. Lah manjabat baliau saminggu ka duo minggu, abih minggu bilang bulan, abih bulan bilang tahun. Diraso sia lah lanjuik, kasehatan kurang maizinan, lalu paduduak pusako-pusako, pusako tuo, sarato patuik jo mungkin dalam kaum suku koto. Wakatu itu lah dibanakan tujuannyo mukasuik, masuak ka bukik indak tadaki, baruah indak taturuni, bukik lah tinggi, lurah dalam, salang kato panek baranti patang malam. Baa pusako-pusako tuo, sarato patuik jo mungkin nan duduak wakatu itu, baliak sakurang mato, badanga sakurang talingo, lah suai muluik jo ati, indak gareh dari mudo, lah sakah dari dahan, lah gugua dari tampuak, lah rila lo paniai manarimo. Baa dek karano gadang nan balega, kok kayo nan basalin tu. Dek pusako nan maulegaan, bacarilah kato nan ciek bana sabuah, untuak ganti Angku Datuak Marajo nan tuo. Barapek cari ganti Angku Datuak Marajo nan tuo, dek pusako nan maulegaan, bakato alah baiyo bajalan, alah bamolah kapado pusako nan bainduak dalam kaum suku koto. Dek karano kato alah ciek bana alah sabuah, bulek sagolong Awik pasan biaso angku. Angku lah parmintaan kami, tarimo silang nan bangka, karajo nan pokok, nan adaik kami isi, limo tu batuang, batimo dek angku niniak mamak, di mangkati, alim ulama, nan duduak dalam lorong wakatu kini. Kato cantik bilang pandai, kato nan tuo manyalasaian, di ambo kini kato abih, sambah salasai, sekian pasti disampaian tu. Sekian tu. Lah sampai, Mak Sako. Alah, lu. Kambali sambah. Salah, yo. Jadi lah, Mak Sako, kok kato nan langkek jalan lah gugui. Langkek partamo tadi kandak lah samo pintak lah samo palakuan. Bana tu. Lagu lalu jalan lah lalu lah kandak jalan kandak dia pintak palaku. Bana. Artinyo tarabi jo sambah Mak Sako. Iyolah. Undang-undang mangatoan tino tino bacubuak ka jago tino bajaro daun ubi. Bana. Batumbuak batambah babida pado nan tadi. Iyolah. Tino tarabi sambah Mak Sako kato ciek bana sabuah Mak Sako paiduak buah payuang Datuak Marajo. Iyolah. Ujuang tantak pangka sadikau nan basa sambah tapun-tapun jo sambah dek ambo. Bana tu. Sungguah ka ambo basambah di lingkuang angku niniak mamak imam katik alim ulama pusako imam urang tuo mumes bapak ulun awali mumes sagalo kito duduak. Iyolah. Aku nampak sarancanai nak kito ka ibarat urang manukar padi nan dulu. Itulah tugas santak bagi kasadonyo tibo. Iyolah. Satu bakandak, satu diagiah, satu bamintak, satu dibari. Iyolah. Itu baru namo urang kampuang mangatokan, karano dilewai di desa lingkuang saisi balerong. Iyolah. Tutuik tampek ka bayo, kacang satu bao baru makan. Bana tu. Urang nan tuo lai tampek nan ka batanyo. Iyolah. Iyolah. Banyak kini karano kito duduak duo batigo, dan duo basamaan tu, kato surang, kito duduak kato semua, dan duo kato iyoan. Iyolah. Itulah manuruik pasan biaso, guru kato, nan mana nan masabuik jalan dunia, nan batampuah dalam bangkai, nan labiah dari adaik di pusako, dan duo cupak dengan antar. Iyolah. Dapek surang dibuliki, dapek duo dipaduo. Sarapek imam khatib, alim ulama, mamak pusako, nan tuo-tuo, dijunjuang dalam sambah. Tarabih sambah di ambo, ni, nah. Kok ni nan basa sambah kabun, sudah sambah kapado Angku Tuan Panjang. Insya Allah. Sungguah ka Angku pun sambah, di lingkuang ko ni mamak imam khatib, alim ulama, mamak pusako, urang tuo. Umumnyo saisi badarong. Iyolah. Alah sambah jadi sambah tu. Iyolah. Pambawa bakeh bamulai nan basudah. Iyolah. Karano di awal tu dia tapi, tapi sambah tadi silang bapangka, kan dia bapokok. Iyolah. Ujuang tantang bakato di kami nan basa sambah, tapun, tapun sambah nan kabun. Iyolah. Ujuang kabun pun sambah, di lingkuang ko nan mamak, nan khatib, nan mamak pusako. Urang tuo mungkin sagalo kito dulu. Bana. Bana buat tadi tu, kunyo bakato, yo lah, boleh cuma sambah, alun bakutanyo. Iyolah. Yo, tak ada, alun pakai pintak, alun bapalakuan. Iyolah. Ah, kini yo lai janji nak bapintak tu. Bana. Akolah di dalam lai janji tu. Tidak takana dalam hati, tapi di pikiran. Iyolah. Jadi, nan partamo, untuak ka bayo sagalo saisi badarong. Iyolah. Jadi, nan kaduo tu, Bakalauik bawa karang, karimo bawa kayu, kayu gadang, kayu anak, kato gadang, kato malimpah. Iyo. Indak nak malimpah kapado angku nan namo Imam Khatib, pado urang saisi badarong angku. Iyo. Kato nan pangka nan kanai jawek, tambahan kamudian kandak dari urang pinta ka palakuan. Bana. Angku maulang angku kapado angku nan namo Imam Khatib, pado sagalo kato ciek, bana sabuah sampai tu. Sampai nan kurang kayo. Pambali sambah. Karano tapi buah pasambahan nan kurang kayo ka bakeh angku niniak mamak nan mangkasih ulama, umum sudah kita. Atau di bana sambah nan dipunan, tapi nan kato dipunan sambah. Murid pasanan biaso sagan-sagan kato nan kurang kayo bacok sakik di sambah. Oke. Mah talingkuang ati nan tasabuik sabanta. Tu ambo bajalan nak payo bakato nak ambo lah. Tapi nah, sabalun kato jawab sambah kumbali. Manunggu urang kayo panitahan ambo manariak kato yang sampai. Sampai ko? Alah. Tapi lah tadi tu lah, tadi sambah dah, aku sambah ka angku. Iyo lah. Aku tadi puasa kalau jadi bayar. Bana. Bana aku selalu kato lewat sambah, aku dah pinta aku batarimo. Iyo lah. Jadi, aku tidak mancari kato ciek, bana sambah pijak, tapi aku dah pinta dulu. Bana. Bana ambo sari kato kalau lewat sambah, aku dah pinta, aku dah pinta. Iyo. Kalau aku kandak bagi pinta, kalau aku Sampai angku kayo. Kita dulu, kita bukit, Bapak, Bapak. Sabuah panimbang nagari nan taimbau, karapeh ateh namo Imam Khatib Alim Ulama. Iyo, tu. Mamak pusako, umum sagalo nagari. Iyo. Ko basobok jo ko imam. Iyo. Ko, tapi ko pasambahan tadi tu, silang bapangka karajo nan bapokok. Iyo. Di bawah payuang Angku Datuak Marajo. Iyo. Ko angin nan basa sambah nan dipunan, bapunan sambah ka Angku Urang Kayo. Iyo. Dek Angku Urang Kayo ko kato lah bajawab, kok sambah alun bakumbali. Iyo lah. Cuma lah janji nan diminta. Iyo. Ako di dalam janji ko Angku Imam. Iyo. Ko dek Angku Urang Kayo ko sarato jo wali nagari. Iyo. Kok ka lauik tantu iyo babungo karang. Iyo lah. Ka rimbo babungo kayu. Iyo bana. Ka darek babungo ampiang. Kayu gadang, kayu anak, kato gadang, kato malimpah. Iyo. Ako dilimpahanlah kapado angku niniak mamak, imam katik, alim ulama, urang tuo, umum sagalo kito nadir. Iyo. Kok limpahnyo alun batarimo doh, Angku Imam, ah. Iyo. Titah alun dijawek doh. Iyo. Cuma janji lah nan mintak. Ikolah nan jalan baiyo, kato nan mabalah teh nan imam katik. Sampai, Angku Imam. Sampai, Angku. Alah. Kumbali sambah, Angku. Insyaallah. Tapi sambah di Angku, kato ciek, bana sabuah, teh Angku Urang Kayo, jo Angku niniak mamak, di Angku. Iyo. Angin nan basa tambah nan tambah angku. Bana. Sungguah pun angku gadang ambo, angku Imam Katik, alim ulama di lingkuang jo buah pasambahan ampek jinih, urang cadiak pandai mamak pusako di Sajuta. Iyo. Kok sarancaknyo kato dijawab capek, sambah dikumbalian laki. Bana. Cuma dek kami basamo talingkuang di buah pasambahan angku, undang jo mangato. Iyo. Kato sorang sakali buleh, kato baduo dipaduo, kato basamo dipaiyo. Iyo. Dek kami basamo talingkuang di buah pasambahan angku. Bana. Kato dijawab sambah dikumbalian, kandak diagiah pintak dipalakuan taradok angku, janji diulang sampai. Sampai Angku Imam. Adilah Angku Imam, tempo dewa tadi, angin nan basa sambah baku, jo baku sambah Angku Imam. Dek Angku Imam tantu jalan kayo kato mambalah, namo Imam Katik alim jo ulama. Kalau baitu, ikai kato ciek bana nan sabuah. Mananti ambo jo panitahan Angku Imam maelo kato jo pakaik. Kalau baitu, isanglah Angku Imam kandak bagiah pintak palaku kaluang memang. Kandak buliah pintak palaku, Israel nama. Isanglah. Angku Imam Jalani. Sambah kini di dalam Imam Katik alim ulama. Disarankan kapado Imam Katik, sambah jadi balian kato balian. Jadi Imam Katik alim ulama baiyo jo pusako. Ndak kakau ndak kabari tu. Ya, terima kasih, Ngku. Saiyo sakato tasabuik di urang Minang, mangganggam arek adaik salingka nagari. Alun samo dituruik, limbago samo dituang. Di sinan bana tasuo sanangnyo hati. Sungguah pun badan diri di tanah subarang, nan kampuang halaman onde mak takana juo. Dunsanak cari ka tampek samo batenggang, basakik sanang. Asoy, asoy. Selanjutnya, pemasangan saluak oleh Rajo Alam yang akan dipasangkan oleh Wali Nagari Tiga Koto Aur Manitang Selatan. Bikin batie memang kayo. Bikin batie le. Beko dah. Beko, ha, beko. Caliak kami, Pa. Lai baco niat, Pak, bismillah. Selamat. Selanjutnya, sirip keris yang akan dipasangkan oleh Mamak Rangkayo Bandaro. Aduh, Ibu Wali Nagari sagan ni. Permisi. Selanjutnya, penyerahan tongkat oleh urang tuo suku Koto, Mamanda Zul Effendi Teni, yang akan diserahkan langsung kepada Mamak Datuak Marajo. Penyerahan tongkat. Penyerahan tongkat untuk Marajo. Talampau mati. Urang tuo pusako, urang tuo. Yo, urang tuo mamak. Di siko rasiah. Serah terima. Wah, tu salah memahami. Iya, anu mana? Tunggu. Suruh dua nanti. Ada tu, betul. Lah samo tinggi tagak aja. Mata tagantuang jabatan ni. Tingkat-tingkatan ni. Lah samo tinggi duduak aja. Duduak, kalau duduak samo tinggi, tagak samo randah tu, ya? Ah, tagak samo randah tu. Mak, den tu man badia, Mak. Nah, terpilih untuk hiburan kita, kita untuk mengarak mamak kita yang telah dikukuhkan tambun. Badarai dan Debus Api yang akan ditampilkan oleh Sanggar RCM Group. Selamat menyaksikan. Geser belakang, geser belakang. Kacau.